Уый хорз телевизормӕ кӕсджытӕ, эфиры программӕ «Ныхасы фӕдыл». Нӕ фыдӕлтӕм бӕрзонд бынаты ӕвӕрд уыд, кӕцы адӕмы хсӕн цардысты, уый нӕ, фӕлӕ цыма сӕ дунейы цӕрӕг иннӕ адӕмыхӕттытӕ дӕр цы зӕгъдзысты, цы ахъуыды кӕндзысты, уый. Сӕ сӕйраг нысан уыд кадимӕ цӕргӕйӕ сӕ фӕстӕ рухс фӕд ныууадзын. Дзырдтой, уайдзӕфӕй, дам, рынчын кодтой, фидисӕй мӕлгӕ. Сӕ сӕрмӕ никӕд хастой ӕгаддзинад. Фӕзминаг лӕгӕй-иу загътой, уый кадыл мӕлгӕ лӕг у, зӕгъгӕ. Уыимӕ сӕ хуыздӕр арфӕтӕй иу уыд адӕмы хорзӕхӕй хайджын у. Нӕ абоны ныхас дӕр уыдзӕн адӕмы хорзӕх ӕмӕ адӕмы фыдӕхыл. Кусӕм комкоммӕ бастдзинады ӕххуысӕй. Ӕрбадзурӕн ис телефоны номер 72 28 86. Абон нӕ студийы уазджытӕ сты ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы сӕрдар Кучиты Руслан ӕмӕ йӕ хӕдивӕг Зӕгъойты Вячеслав. Уый изӕр хорз. Изӕр хорз. Рӕстӕджы ивӕнтимӕ цард дӕр ивы, ивынц адӕм сӕхӕдӕг дӕр, ӕмӕ дызӕрдыггаг систы, цы у уӕздандзинад, цы у хорз ӕмӕ цы у ӕвзӕр. Уый. Уыимӕ нӕхи иппӕрд кӕнӕм адӕмы хорзӕхӕй, ӕмӕ уӕдӕ цы у ӕнӕуи та адӕмы хорзӕх? Ӕз райдайон, ӕвӕццӕгӕн, ацы ныхас адӕмы хорзӕх, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ махмӕ куыд бӕрзонд ӕвӕрд у, стӕй йын мах цы мидис сӕвӕрӕм, уый бирӕ адӕмтӕм нӕй. Ӕмӕ кӕцӕй равзӕрди? Кӕцӕй равзӕрди мӕ кӕм сты йӕ уидӕгтӕ? Ӕз-иу мӕхинымӕр хъуыды кодтон, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, уыцы хъуыдыимӕ ис абалц кӕнӕн ортӕ незамантӕм, ариаг адӕмы замантӕм, уый тыххӕй мӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй фӕсарӕйнаг историктӕй чидӕртӕ, куыд Франко Кардини, Бахрах, иннӕтӕ фыссынц уӕздандзинӕдтӕм, уӕздандзинады ӕгъдӕуттӕ, дам, Европӕмӕ нӕ рагфыдӕлтӕ ӕрхастой, зӕгъгӕ. Уым, ӕвӕццӕгӕн, ис цыдӕр апп, цыдӕр мидис. Уыцы уӕздандзинад мӕнӕ уырыссагау рыцарство кӕй схуыдтой, уым ис цыдӕр хъуыддӕгтӕ, кӕцытӕ ӕмбӕлынц ирон уӕздандзинады домӕнтимӕ. Аргъ кӕнын хистӕрӕн, аргъ кӕнын сылгоймагӕн, дӕхи куыд ӕмбӕлы, афтӕ дарын ӕхсӕнады, сывӕллонмӕ цӕстӕнгас ӕмӕ лӕмӕгъ адӕммӕ ӕххуыс кӕнын кӕмӕндӕрты, уыдӕттӕ иууылдӕр уыдысты баст ӕхсӕнадимӕ. Адӕймаг хибарӕй куы цӕра искуы ортӕ сакъадах искуы, уӕд йӕ уӕздандзинад йӕхицӕн ӕвдисдзӕн, фӕлӕ уӕддӕр уӕздандзинад хъуамӕ адӕмырдӕм арӕзт уа, адӕмӕн хъуамӕ аргъ кӕнай. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, хьом равзӕрди мӕнӕ адӕмы хорзӕх дӕ уӕд, зӕгъгӕ, арфӕ куы фӕкӕнынц, уӕд ёмӕ фӕбӕллынц, цӕмӕй адӕймаг афтӕ фӕцӕра, ӕмӕ адӕм дзы разыйӕ куыд баззайой, ӕмӕ йӕ уӕздандзинад, йӕ цӕстӕнгас ӕхсӕнадмӕ ахӕм куыд уа, ӕмӕ йын уыцы ӕхсӕнад иууылдӕр аргъ куыд кӕной. Мӕнмӕ гӕсгӕ, йом ис йӕ бындур, ӕмӕ абон кӕд нӕм уыцы хъуыды гыццыл фӕцудыдта, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ахъуыды кӕнын хъӕуы, цӕмӕн фӕцудыдта. Цӕмӕн уыди раздӕр фидар адӕмы хорзӕхмӕ бӕллын, адӕм-иу кады зарджытӕ скодтой, кад ӕмӕ радӕй-ма-иу чи фӕцарди, ӕмӕ-иу йӕ фӕстӕ хорз фӕд чи ныууагъта, ууыл-иу кадджын зарджытӕ скодтой, ӕмӕ сӕ Гарысы Ирыстон дӕр апарахат кодтой, зарыдысты-иу сӕ. Цӕмӕн уыди афтӕ? Абон нӕм, ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр уыцы хъуыды фӕцудыдта. Уый ахъуыды кӕнӕм иумӕ, цӕмӕн афтӕ рауади. Руслан, ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ уыцы рӕстӕг фылдӕр цӕуыл хъуыды кодтой? Адӕм цы зӕгъдзысты, ууыл ӕви сӕ мӕнӕ сӕ уд размӕ хаста, сӕ хъуыдытӕ сӕ иуыл хастой, ома мӕнӕ мӕ фыдыбӕстӕйӕн балӕггад кӕнон, йӕ сӕрвӕлтау исты саразон? Адӕймаг-иу куы райгуырди, уӕд-иу ӕй хъомыл кодтой уыцы зондахастимӕ. Иунӕг нӕ дӕ ацы дунейы, дӕ ӕхсӕнады онг. Дӕ ӕхсӕнадимӕ дӕ хъуыдытӕ дӕр ӕмӕ дӕ алы архайд дӕр хъуамӕ баст уой ӕхсӕнадимӕ, фыццаджыдӕр. Уый тыххӕй ма дӕ, ӕвӕццӕгӕн, сыл тынг фӕзынди ортӕ хохы нарӕг кӕмтты, ӕвадат рӕтты куы цардысты, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, тынгдӕр рабӕрӕг и ацы цӕстӕнгас, миддуне ӕмӕ дунеӕмбарынад иунӕгӕй уыцы ахӕм уавӕрты аирвӕзӕн нӕй, иунӕгӕй зын у. Хъуамӕ ӕхсӕнад мӕнӕ уырыссагау куыд загътой, один за одного и все за одного и один за всех, йодон ӕвӕццӕгӕн уым тынг фидар баст уыдысты ӕхсӕнадимӕ ӕмӕ иу ӕхсӕнад иунӕджы сӕрыл чи зоны хӕст дӕр самадтаид, фӕлӕ иунӕг йӕ цард радтаид ӕхсӕнады сӕраппонды. Мӕ уый кадыл нымад уыди, уый царды нысаныл нымад уыди. Дӕхицӕн ма фӕцӕр, дӕхицӕн мӕнӕ хорз у, уыцы цӕстынгасимӕ худинаг уыди цӕрын. Ӕрмӕстдӕр мӕнӕ мӕнӕн хорз у, йе та фыццаджыдӕр мӕнӕн хорз куыд уа, ӕхсӕнадӕн та ӕвзӕрдӕр куыд уа. Адӕймаг йӕ алы къахдзӕф дӕр барста ӕхсӕнады домӕнтимӕ. Мӕнӕ хъӕубӕстӕ, сыхбӕстӕ, мыггаг, уыдонимӕ сӕ барста. Йӕ сӕ кад сын хаста, кӕмдӕриддӕр-иу уыди, уым-иу йӕ фӕстӕ уыцы фӕд уыдис. Цы мыггагӕй рацыдтӕн, цы бинонты, цы хистӕрты кад хӕссын, мӕ цы хсӕнады, цы хъӕубӕсты ма фӕхудинаг кӕнон, зӕгъгӕ, уыцы хъуыдыимӕ. Ирон адӕмӕн кадыл мӕлын, уый сӕ туджы уыдис, уӕздандзинад рахастой гуырцӕй. Ерма ӕндӕр адӕмыхӕттытӕм дӕр хауы уый, ӕви ӕрмӕст ирон адӕм? Ӕвӕццӕгӕн хауы Кавказы адӕмтӕм, мӕнӕ Налы фалбылӕй чи цӕры, Налы фарс нӕ сыхӕгтӕ, уыдонмӕ дӕр ис ахӕм хорз цӕстӕнгас ис. Мӕнӕ махмӕ ирон ӕгъдау куыд и, зӕгъӕм, кӕсӕгмӕ дӕр ис афтӕ зонӕм ӕй. Ӕмӕ цӕцӕнмӕ дӕр, иннӕтӕм дӕр, алы адӕмтӕ дӕр хастой уыцы цӕстӕнгас, фӕлӕ дзы махӕн, махӕн ма, ӕвӕццӕгӕн, йӕ бындурмӕ куы ныккӕсӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, баст у ӕрмӕст ӕгъдауыл баст нӕу, фӕлӕ нӕ фыдӕлты зондахастыл, сӕ дунеӕмбарынадыл ӕмӕ сӕ уырнынадыл. Хуыцаумӕ куывтой, Хуыцауӕй, ӕвӕццӕгӕн, Хуыцауы раз сыгъдӕг куыд уа алчидӕр, кадимӕ, радимӕ фӕцӕр, ёй сӕм раст касти ахӕм цӕстӕнгас. Йыл тынг фидар хӕцдысты, тынг фидар, тынг, тынгӕй хъахъхъӕдтой уыцы кад. Сӕ цард дӕр-иу радтой, загътам ӕй, йӕ цард-иу йӕ ӕхсӕнады сӕраппонд чи радта, кад хъахъхъӕнгӕ йӕ кад, йӕ ӕхсӕнады кад, йӕ мыггаджы кад, йӕхи кад, уыдон-иу уыдысты хъайтартыл нымад ӕмӕ сыл зонӕм, цал зарӕджы скодтой ахӕм адӕм. Вячеслав, ды та цы зӕгъдзынӕ ацы фарстайы фӕдыл? Ӕз дӕр разы дӕн, мӕнӕ Руслан кӕй загъта, уырнынадимӕ баст у, уыцы хъуыддаг чи у, уый. Афтӕ историмӕ куы акӕсӕм, уӕд уырнындзинад разимӕ Зороастризм чи у, ахӕм ныхас ис, что адӕймаджы мидӕг цӕры урс бирӕгъ ӕмӕ сау бирӕгъ. Ӕмӕ кӕцыйӕн дардзынӕ хӕринаг, уый дӕ баззайдзӕн мидӕгӕй. Ома адӕймагӕн ис бар ӕмӕ взара хорздзинад ӕмӕ ӕвзӕрдзинад. Мӕ йӕ царды мидӕг афтӕ хъуамӕ йӕхи сывӕра, цӕмӕй сыгъдӕгӕй баззайа. Адӕймаг куы райгуыры, уӕд йын кувгӕ фӕкӕнынц. Ныфс куыд ай адӕмӕн, адӕмы хорзӕхтӕ куыд уа, Мосы зондимӕ, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ алчидӕр фӕцӕра. Мӕ йӕ цард афтӕ араза, мӕ рӕсугъд фӕд цӕмӕй ныууадза царды мидӕг, мӕ дӕ кӕстӕртӕн дӕнцӕг хъуамӕ уай. Ахӕм зондахаст, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ уа нӕ алкӕмӕн дӕр, мӕ йыл архайын хъӕуы. Ныр нӕ алыварс куы афӕлгӕсӕм, уӕд не мдугонтӕй та кӕй ӕрхӕссиккам дӕнцӕгӕн? Мӕнӕ ёй адӕмы хорзӕхӕй хайджын у, зӕгъгӕ. Ӕз ахӕм нӕм адӕм нӕм тынг бирӕ се ппӕт нӕ фӕнымайдзыстӕм. Уый ӕхсызгон у, хъусын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Абон дӕр нӕм ис, ивгъуыды дӕр тынг бирӕ адӕм уыди ахӕм адӕм, фӕлӕ нӕм абон дӕр нӕ алыфарс ис, арӕх ӕрхъуыды кӕнын. Мӕнӕ зӕгъӕм, айразмӕ дзӕнӕты бадинаг Андиаты Сослан ӕнӕмӕнг фӕхайджын и адӕмы хорзӕхӕй ӕмӕ йӕм адӕм иу арфӕ кодтой, куы царди, уӕд, стӕй йӕ фӕстӕ дӕр бирӕ-бирӕ ӕзты дӕргъы хъуыды кӕндзысты йӕ кад, йӕ намыс, йӕхиуыл хӕцын, йе гъдау, уыдӕттӕ, ӕвӕццӕгӕн, рох нӕ уыдзысты. Уыимӕ нӕм ис уӕлдай, уыди нӕм мӕнӕ, зӕгъӕм, Абайты Васо, уыди нӕм Джусойты Нафи. Мӕнӕ ӕрӕджы ды чиныг кӕуыл рауагътай, сызгъӕрин сылгоймаг уды хуызӕн, йӕ адӕмӕн Лӕггад кӕнынӕй чи абон дӕр чи не фсӕды, уыцы Галуанты Людмила. Уымӕн арфӕ кӕнын хъӕуы адӕмы хорзӕх ӕнӕмӕнг фӕци дзы хайджын. Адӕм ын бузныг зӕгъдзысты, абон дӕр ын зӕгъынц, стӕй кӕддӕриддӕр зӕгъдзысты, дзурдзысты, уый хорздзинад, уый хорз фӕд ныууагъта. Ныр дӕр ӕмӕ уыцы ӕмдзӕвгӕтӕ, уыцы зарджытӕ, уыцы сценӕйыл рольтӕ кӕй сфӕлдыста, сфӕлдгонц кодта, уыдон иууылдӕр уыдон сты адӕмӕн лӕггад кӕныны хъуыддагыл баст сты. Адӕм куы фенынц, адӕймаг мын афтӕ фӕцарди, афтӕ цӕры, уӕд ын афтӕ фӕзӕгъынц, ай у адӕмы хорзӕх, хорзӕхӕй хайджын. Нӕм тынг бирӕ, ӕз мӕнӕ афтӕ дзырдӕн цалдӕр номыр ӕрымысыдтӕн, фӕлӕ афтӕ ахъуыды кӕ бӕстон, уӕд нӕм тынг бирӕ. Ӕмӕ кӕй ферох кӕнӕм, уыдоны хатыр бакӕнӕм. Афтӕ се ппӕты зӕгъын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕгӕй дӕр. Фӕлӕ мӕнӕ ӕрдӕбон Вячеслав ской кодта, афтӕ фӕзӕгъынц, Хуыцау адӕмӕн ратты ӕртӕ хорзӕхы. Уыдонӕй иу куы райгуыры йӕ райгуырӕн бон, уыцы хорзӕх, йӕ цард куы саразы, йӕ амонд куы ссары, уыцы хорзӕх, стӕй куы амӕлы, уӕд йӕ фӕстӕ цы фӕд ныууадзы, уыцы хорзӕх. Мӕнӕ куы акӕсӕм ивгъуыд рӕстӕгмӕ, уӕд нӕм цалынмӕ цал уыди ахӕм адӕм рӕсугъд фӕд чи ныууагъта, кад ӕмӕ радимӕ чи фӕцарди, йӕ адӕмӕн лӕггад чи фӕкодта. Ӕмӕ абон дӕр сӕ рымысӕм, абон дӕр сӕ хъуыды кӕнӕм, сӕ чингуытӕ, сӕ хъуыддӕгтӕ сын рымысӕм. Ӕмӕ уый мӕнӕ адӕмы хорзӕхӕн йе вдисӕн у. Уый у адӕмы хорзӕх. Абайты Васомӕ дӕр ма фӕстыдис, ома адӕймаг мӕнӕ абон йӕ хӕдзары куыстытӕ кӕй кӕны, хӕдзар кӕй самадта, цыдӕртӕ кӕй сарӕзта, уыдон фӕстӕ баззайдзысты наукон куыстытӕ, ды адӕмы сӕрвӕлтау цы сарӕзтай, уыдоны раз. Уый баззайдзӕн адӕймагӕн йӕ фӕстӕ, йӕ фӕд, йӕ ном ын уымӕй мысдзысты. О, фӕлӕ дынджыр хӕдзӕрттӕ кӕй скодтай ӕмӕ ӕндӕр хъуыддӕгтӕ, бытовон хабӕрттӕ, уыдон фыст никуы рцӕудзысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ис саразӕн, дӕ ныхас дын исын, бахатыр кӕн. Ис саразӕн стыр хӕдзӕрттӕ, стыр цыдӕр диссӕгтӕ саразӕн и, бирӕ машинӕтӕ балхӕнӕн и, бирӕ цыдӕр материалон хъуыддӕгтӕ саразӕн и, мӕ хорз цӕрӕн и, фӕлӕ уый адӕм ферох кӕндзысты. Уыдӕттӕ ферох уыдзысты. Иуӕй иннӕмӕ рацӕудзысты, чидӕр дзы райсом цӕрдзӕн, фӕлӕ адӕймаг царды нӕ ныууадздзӕн фӕд. Мӕ уыцы фӕд у, рӕсугъд фӕд у, уый у сӕйрагдӕр. Мӕ уый та баст у адӕмӕн лӕггад кӕнын. Ӕвӕццӕгӕн, уыцы тырнындзинад лӕггад кӕнынмӕ райгуыры адӕммӕ уарзондзинадӕй. Адӕймаджы куы нӕ уарзай, нӕ, уӕд дын сӕ хорздзинад ракӕнын дӕр дӕ нӕ бафӕнддзӕнис. Уый стыр зӕрдӕ дын хъуы ӕмӕ уыцы зӕрдӕ уа йе мдзаг уарзондзинадӕй, уӕд уыдзысты дӕ хъуыдытӕ дӕр цӕрӕццаг. Афтӕ у, афтӕ у, фӕлӕ ма дзы ис, дзурӕм мах фылдӕр адӕмы хорзӕхыл, фӕлӕ ма дзы ис адӕмы фыдӕх дӕр. Мӕ адӕмы фыдӕх дӕр тынг ахад, йӕ ахадындзинад тынг стыр у. Ӕдзӕсгомӕй чи цӕры, адӕмӕн ӕвзӕрдзинад чи кӕны, ӕрмӕстдӕр йӕхи уды кой кӕны, йӕхи ӕхцондзинады куыст чи кӕны, мӕнӕн хорз уа, ӕндӕр мӕ ницы хъӕуы, зӕгъгӕ. Уыцы зондимӕ чи цӕры, кӕмдӕр нӕм ӕртӕккӕ тынг арӕх ныхас рацӕуы. Гӕртамхортӕ, мӕнӕ адӕмы стъигъджытӕ, чи ортӕ наркотиктӕ уӕй кӕны, чи ӕндӕр цыдӕр ӕвзӕрдзинӕдтӕ кӕны, уый та расайы йӕхимӕ адӕмы фыдӕх. Адӕм, зӕгъгӕ, куы ницы кӕной, уӕддӕр йӕ фӕстӕ баззайы ахӕм фӕд. Цӕстӕнгасӕй дӕр Цӕстӕнгасӕй дӕр. Чидӕр, дам, уӕлӕуыл чи уыдоны кой кӕнӕм, стӕй абоны царды кой кӕнӕм. Фӕлӕ айразмӕ зианы ахӕм ныхас рацыди, чидӕр, дам, кӕйдӕр зианы уӕлхъус кӕмӕндӕр дзурын кодтой хистӕртӕй, ӕмӕ йӕ куы нал уагътой, дам, рацыди мӕ афтӕ зӕгъы, Ай чи уыди, уе ппӕт дӕр зонут. Чи суыдта ӕмӕ, дам, йӕ хӕссут. Ахӕм ныхас рацыди. Уый та у адӕмы фыдӕх. Зӕгъинаг дӕр ницы уыди, чи уыди, нӕ зонын, кӕй кой кодтой, фӕлӕ уым зӕгъинаг дӕр ницы уыди. Афтӕ фӕцарди адӕймаг, ӕмӕ хорздзинадӕй, ӕвӕццӕгӕн, йӕ царды ницы сарӕзта. Мах абон мах хъуамӕ уыцы хъуыддӕгтӕм нӕ хъус дарӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй нӕ ӕхсӕнад фидӕны ӕмбара. цы у хорз, цы у ӕвзӕр, цӕмӕй нӕ кӕстӕрты хъомыл кӕнӕм адӕмы хсӕн куыд цӕрын хъӕуы ӕмӕ цы зондахаст дарын хъӕуы дӕ алыфарс адӕммӕ. Афтӕ куы цӕрӕм, абон мӕнӕ ацы рӕстӕджы, ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр материалон хъуыддӕгтӕ фӕуӕлахиз сты, кӕмдӕр ӕгъдауыл дӕр, кӕмдӕр ӕхсӕнадон зондахастыл дӕр. Ӕмӕ алчидӕр нӕ кӕстӕртӕ афтӕ хъомыл кӕнӕм, мӕнӕ дӕм цас хъӕздыгдӕр уай, уыйбӕрц хуыздӕр, цас фылдӕр мулктӕ ма рӕсугъддӕр хӕдзӕрттӕ, ой, ой, афтӕ ӕрмӕстдӕр хъуыды кӕ, уӕд уыцы кӕстӕр раст фӕндагыл нӕ ацӕудзӕн, адӕмы хорзӕхӕй нӕ фӕхайджын уыдзӕн. Кӕд чи зоны йӕхӕдӕг бамбара, чи зоны йын хӕрзӕмбӕлӕг дӕр фӕуа, фӕлӕ хъомыл кӕнын хъӕуы уыцы зондимӕ, адӕмӕн, адӕмӕй ӕфсӕрмы кӕнын хъӕуы, адӕмӕн лӕггад кӕнын хъӕуы. Дӕхи гыццыл фӕфӕстӕдӕр кӕ. Хорз у бакусын. Бирӕтӕ сӕ къух фӕлдойӕ мӕнӕ амалхъом адӕм лӕггад адӕмы адӕмы хсӕн кусынц, давгӕ нӕ кӕнынц, уркӕтӕ не сты, стигъгӕ нӕ кӕнынц, фӕлӕ сӕхи къухӕй, сӕхи зондӕй бакусынц мӕ вӕййы сӕм алцы, вӕййы сӕм хӕдзар дӕр ӕмӕ машинӕ дӕр, алцы дӕр вӕййы. Сӕхи фаг ма иннӕты фаг. Уый уым ӕвзӕрӕй ницы, уый хорз, хорз хъуыддаг у, гайты ма сын Хуыцау сын фылдӕр раттӕд. Фӕлӕ уыимӕ та нӕ зондахаст хъуамӕ уа иууылдӕр хъӕзныгӕн дӕр ӕмӕ мӕгуырӕн дӕр хъуамӕ иуырдӕмӕ, хъуамӕ не ппӕт дӕр адӕмӕй ӕфсӕрмы кӕнӕм, адӕмӕн нӕ бон цас уыйбӕрц лӕггад кӕнӕм. Гуыцъыл ма дзы бафтаудзынӕн. Мӕнӕ дзырдтам, ирон ӕгъдау кӕцӕй фӕзынди. Афтӕ фыст мӕ иу чиныг нӕй ирон ӕгъдау, мӕнӕ йӕ фыццагӕй йӕ кӕронмӕ иуылдӕр фыст кӕм и, уый. Фӕлӕ мах исӕм дӕнцӕгтӕ, ӕвӕццӕгӕн, Нарты кадджытӕй. Мӕ зон фӕстагмӕ куы рхъуыды кӕнӕм, Хуыцау куы бафарста Нарты, цы уӕ фӕнды, ӕнӕмӕлгӕ цард кӕнод та ӕнӕмӕлгӕ кад мӕ ном, уӕд равзӕрстой ном ӕмӕ кад. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр махӕн дӕнцӕг у, нӕ цард куыд аразын хъӕуы, уый дӕр ирон ӕгъдаумӕ хауы. Мӕ ирон адӕмы хсӕн кӕддӕриддӕр уыдысты тынг бӕрзондвӕрд ирон фарн, ирон взаг ӕмӕ ирон ӕгъдау. Мӕ йыл, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ хӕцӕм нӕхӕдӕг дӕр, стӕй нӕ кӕстӕртӕн хъуамӕ бацамонӕм. Уый, ӕвӕццӕгӕн, не хӕс у. Раст зӕгъыс, Вячеслав, уыдон дӕр Нарты кадджытыл нӕ цӕст куы ахӕссӕм, уӕд йе мдзаг у иууылдӕр уӕздандзинадӕй, кадыл мӕлгӕ сты иууылдӕр ӕмӕ ӕппӕты бӕрзонддӕр ӕвӕрдтой се гъдау, сӕ намыс, сӕ фарн, уый сӕ размӕ хаста. Ныртӕккӕ та уал бакӕсдзыстӕм цыбыр рекламӕмӕ. Абоны царды фиппаинӕгтӕй иу у, адӕм кӕрӕдзийы хсӕн ӕмӕ кӕрӕдзимӕ къӕйныхӕй дзурын кӕй райдыдтой, уый. Сымахмӕ гӕсгӕ уымӕн йӕ аххосӕгтӕ цы сты ӕмӕ цы у нӕ бон скӕнын, кӕд ӕмӕ уый дӕр ӕгъдауыл ахады ӕмӕ ӕгъдау халы, уӕд? Уый абон, хъыгагӕн, тынг сарӕх и. Адӕм мӕнӕ куы рбадӕм ныхас кӕнынмӕ, уӕддӕр алчи йӕ ныхас размӕ фӕтӕры, иннӕтӕм хъусгӕ нӕ фӕкӕны ӕмӕ цалдӕр хатты загътон, уӕртӕ кӕимӕ кусын, уыдонӕн дӕр, стӕй адӕмы хсӕн дӕр-иу уӕртӕ куырыхон лӕг уыди Куырттаты комы хистӕр Цӕгӕраты Созырхъомӕ-иу иу афтӕ загъта: адӕймагӕн, дам, Хуыцау иу дзых ӕмӕ дыууӕ хъусы дзӕгъӕл нӕ радта. Дзурын дӕр, дам, хъӕуы, фӕлӕ, дам, хъусын фылдӕр хъӕуы. Афтӕ-иу загъта. Хъуыды кӕнын ӕз Ӕмӕ абон, хъыгагӕн, иннӕрдӕм архайын райдайӕм. Дзургӕ фылдӕр, хъусгӕ къаддӕр фӕкӕнӕм. Ӕвӕццӕгӕн ын уыдон йӕ иннӕ ныхас раст нӕ бамбӕрстой. Ды дӕр, дам, исты зӕгъ ӕмӕ дӕ бамбарӕм, цы хъуыды кӕныс, уый, зӕгъгӕ. О, ӕмӕ къӕйныхӕй фӕдзурӕм алы ран дӕр. Абон ӕхсӕнады дӕр, сыхбӕсты мидӕг дӕр, кӕмфӕнды дӕр ныхас куы кӕнай, уӕд тынг арӕх ӕрцӕуы быцӕумӕ. Мӕ быцӕу та цӕй тыххӕй рауайы, уый тыххӕй мӕ ӕз мӕ зонд размӕ куы ныллӕууон, мӕнӕ ӕз раст дӕн, зӕгъгӕ, сымах, сымах нӕ зонут, ӕз алцыдӕр хуыздӕр зонын. Ӕз мӕ ныхас бӕрзонддӕр у сымах ныхасӕй. Ӕмӕ мӕ ныхмӕ исчи куы дзура, нӕ раст нӕ дӕ, зӕгъгӕ, уӕд мын хъыг у, уӕд мӕхи ӕфхӕрдыл нымайын. Ӕмӕ хордыгӕй райдайы мӕ быцӕумӕ ӕрцӕуы. Мӕ уыцы быцӕу дӕр йӕхимӕ сайы фыдӕх. Къӕйных ныхас нӕ фыдӕлтӕй уый тыххӕй загътой. Къӕйных ныхас ӕхсӕнады нӕ хъӕуы, хъӕрныхас нӕ хъӕуы. Раджы мӕнӕ ма ӕз ӕрыййӕфтон ахӕм хистӕртӕ мӕ-иу ӕнӕхъӕн сыхрымбырд сты, мӕ-иу йӕ разы ӕрбадтысты мӕ-иу хъуыстой. Ахӕм уӕздан хиуылхӕцгӕ ныхас-иу кодта ӕмӕ-иу ӕрхъуыды кодтой ӕртӕ раджы заманы хабӕрттӕ. Уыцы ныхас дӕр мӕнӕ цӕуыл дзурӕм, адӕмы хорзӕх ӕмӕ адӕмы фыдӕх. Ахӕм лӕг уӕздан, уӕзданӕй йӕхи чи вдисы, хъусын йӕ бон кӕмӕн у, адӕмы зондӕй пайда чи кӕны, фӕлӕ йӕхи зонд дӕр йӕхимӕ кӕмӕн и, ахӕмтӕ-иу хуыдтой куырыхон ӕмӕ-иу ахӕмтӕ адӕмы хорзӕх уыдоны фӕци. Фӕлӕ мӕнӕ ӕдзӕсгом ныхас, къӕйных ныхас, уый та сайы адӕмы фыдӕх. Уый тыххӕй мӕ цыбыр дзы ныхасӕй йӕ куы зӕгъӕм, уӕд адӕм ахӕмӕн аргъ нӕ фӕкӕнынц. Чи зоны, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн дӕр лӕгдзинадыл ӕй фӕнымайынц, уыдон рӕдигӕ чи кӕны, уый йӕ рӕдыд лӕгдзинадыл фӕнымайы, рӕдыдӕй йӕ рӕдыдӕй йӕ фӕнымайы, рӕдыдӕй йӕ фӕнымайы лӕгдзинадыл, уый тыххӕй мӕм лӕгдзинадӕй ницы и. Мӕ мады фыд ӕртӕ хӕсты фӕци, ӕртӕ Турчы хӕстӕй райдайгӕ. Мӕ-иу афтӕ дзырдта, зӕронд лӕг, куырыхон зӕронд лӕг уыди, мӕ-иу афтӕ загъта, дӕхи зонд дын ничи айсдзӕн, иннӕтӕм дӕр-иу байхъус. Мӕ-иу хатдзӕгтӕ скӕ, уый фӕстӕ уӕд дӕ ныхас бӕрнондӕрӕй зӕгъдзынӕ. Ӕмӕ уыцы зонд, ӕвӕццӕгӕн, абон кӕмдӕр нӕ фаг кӕны, кӕмӕдӕрты. Уӕлдайдӕр абон мӕнӕ кӕд ныхас кӕнӕм, уӕд ӕй хъуамӕ ӕргомӕй зӕгъӕм, абон тынг къӕйных ныхас цӕуы фӕсивӕдӕрдыгӕй хистӕртырдӕм. Ӕмӕ ӕнӕмӕнг кӕмдӕр кӕцыдӕр хистӕртӕ рӕдийынц, кӕцыдӕр хистӕртӕ кӕмдӕр нуазгӕ дӕр акӕнынц, кӕмдӕр ӕвзӕр дзыхӕй дӕр сдзурынц, кӕмдӕр ӕндӕр азымтӕ дӕр сӕм ис. Фӕлӕ уыцы кӕстӕрты куы бафӕрсӕм, мӕнӕм нӕй наркомантӕ, кӕстӕртӕ, нӕй нӕм мӕнӕ адӕмы стъигъӕг, дзӕгъӕл ӕвзӕр, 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 ӕвзӕрдзинӕдтӕ чи кӕны адӕмӕн, ахӕмтӕ нӕм кӕстӕртӕ нӕй, ис, фӕлӕ нӕ хорз дӕр нӕхи, мӕнӕ ӕвзӕр дӕр нӕхи хъуамӕ кӕрӕдзи ӕмбарын зонӕм ӕмӕ кӕрӕдзимӕ хъусӕм. Афтӕ куы зӕгъӕм, кӕстӕртӕ фесӕфтысты, мӕ уыдонимӕ ныхас кӕнын нӕ хъӕуы, раст ныхас нӕу. Афтӕ куы зӕгъой, кӕстӕртӕ нӕ хистӕртӕ нӕ бӕззынц, фесӕфтысты, уӕртӕ стыр ныхас дӕр нӕ бӕззы. Уыдонмӕ дӕр хъусын нӕ хъӕуы, уыдон уый, уый раст ныхас нӕу. Уый нӕ уӕздандзинад, нӕ ирон ӕгъдау кӕны сӕфтмӕ. Уый тыххӕй мӕ кӕстӕр ӕмӕ хистӕры бастдзинад куы нал уа, уӕд ирон ӕгъдау дӕр нал и. Нал зи. Кӕрӕдзи куы нал ӕмбарӕм, уӕд. Ӕмӕ хъыгагӕн, мӕнӕ адӕмы цӕстӕнгасыл нӕ ахъуыды кӕнӕм, адӕмы раз куыд зынӕм, хорз арфӕ нын ракӕндзысты ӕви нӕ хъаст ракӕндзысты, ууыл нӕ ахъуыды кӕнӕм. Ӕмӕ нӕ ныхас афтӕмӕй фӕзӕгъӕм. Ныхас дӕс хатты дам ӕй баууил ӕмӕ иу хатт зӕгъ, дзӕгъӕл-иу нӕ загътой нӕ фыдӕлтӕ, ахъуыды йыл фӕхъӕуы. Махӕм нӕлгоймагӕн сӕйрагдӕр у йӕ ныхасӕн дзуапп дӕттын. Йӕ алы ныхасӕн дӕр-иу ирон лӕг хъуамӕ лӕвӕрдтаид дзуапп ӕмӕ йын уыдаид хицау. Загътай йӕ, уӕд хъуамӕ уый цы мбӕлы, уый загътай. Дызӕрдыг цӕуылнӕ кӕныс, уый хъуамӕ загътаис. Афтӕ дӕ куы бафӕрсой, ма афтӕ цӕмӕ зӕгъыс, мӕ дызӕрдыг кӕнай, уӕд ды дӕ ныхасӕн дзуапп нӕ дӕттыс. Уый Русланы ныхӕстӕм гӕсгӕ иу дзы дӕр хъуыды кодтон. Ӕвӕццӕгӕн философтӕй чидӕр загъта, ӕмӕ уый загъта афтӕ, цы ныхасӕн нӕ загътай, уымӕн дӕ ды хицау. Фӕлӕ цы ныхас загътай, уымӕн та ды дӕ ххуырст. Ӕмӕ куы зӕгъай, уӕд ӕй хъуамӕ ххӕст кӕнай. Мӕ ахӕм дӕнцӕгтӕ ӕртӕккӕ ӕрхӕссӕн тынг гыцъыли. Мӕнӕ нӕлгоймаг раздӕр куыд уыди, загъта, ӕз мӕ ныхасӕн хицау дӕн, кӕд ӕй загътон, мӕ мын кӕд цыдӕр зиан хӕссы, уӕддӕр ӕй загътон, мӕ ӕз скӕндзынӕн. Уыцы лӕгдзинад бирӕтӕм ӕртӕккӕ нӕй. Фӕлӕ уый та тынг дӕнцӕг уыди нӕ хистӕртӕн. Ӕвӕццӕгӕн, уыцы гъдау фӕстӕмӕ куы раздахӕм, уӕд нӕ цард уыдзӕни нӕлгоймагӕн дӕр кадджын, стӕй кӕстӕр фӕсивӕд дӕр уый уынынц ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, сӕхицӕн цыдӕр хатдзӕгтӕ кӕндзысты царды мидӕг. Мӕнмӕ гӕсгӕ ма сӕ мӕнӕ ӕрфӕрсӕг дӕр фылдӕр куы уаид уыцы кӕстӕрты ӕмӕ канд кӕстӕрты нӕ амыны ахӕм быцӕу ныхӕстӕ чи кӕны ӕмӕ амидин ныхӕстӕ чи кӕны, уӕд дыккаг хатт афтӕ нал бакӕниккой, чи зоны ӕмӕ мӕнӕ ныхкъуырд лӕвӕрд куы цӕуид хистӕртӕ йеуӕд. Алкӕмӕн дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ аргъ кӕнын хъӕуы, адӕймаг цы дзуры, уымӕ гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ йӕ хъуыддӕгтӕм гӕсгӕ. Ӕмӕ кӕд ӕз цы дзурын, уый адӕмы мӕ ныхас кӕйдӕрты зӕрдӕмӕ цӕуы, фӕлӕ ӕмткӕй райсгӕ та адӕмы кӕрӕдзиуыл ардауы, уӕд ӕз дӕрӕнгӕнӕг дӕн, ӕз цардхалӕг дӕн, уӕд мӕ ныхасмӕ хъусын нӕ хъӕуы. Мӕ мӕнӕ Славайы ныхасмӕ ӕз дӕр иу дӕнцӕг ӕрхӕсдзынӕн. Айразмӕ мын ӕй мӕ хорз зонгӕтӕ иу радзырдта, иу хъӕуы, дам, иу иннӕмӕй иннӕмӕн йӕ фыстӕ адавта раджы заманты. Ӕмӕ йӕ зыдта йӕ фӕйыл, уӕддӕр афтӕ мӕнӕ бынтон гъӕйуыди, зӕгъгӕ, афтӕ бон бынтон зӕгъӕн нӕ уыди. Ӕмӕ, дам, уӕд-иу сомы кӕнынмӕ ӕрбакодтой ӕмӕ чи адавта, уый фӕцырд ӕмӕ, дам, дзуары бынӕй дур ӕрбадавта. Мӕ афтӕ загъта, мӕ йӕ разы ӕрӕвӕрдта, ӕмӕ, дам, кӕд дызӕрдыг нӕ кӕныс, уӕд ацы дуры сӕрты бахиз. Мӕ, дам, кӕд бахизай, уӕд ӕз мӕнӕ уӕд дарддӕр нӕ ныхас кӕндзыстӕм. Ӕмӕ йӕ ныфс нӕ бахаста дуры сӕрты бахизын, уый тыххӕй мӕ зыдта йӕ хой уыди, фӕлӕ уӕддӕр гыццыл кӕмдӕр дызӕрдыг кодта. Ӕмӕ йӕ ныхасӕн ома афтӕ куы зӕгъон, уӕд ын уыйбӕрц хицау нӕ разындзӕн ӕмӕ Хуыцаумӕ хъыг фӕкӕсдзӕн. Ӕхсӕнады раз дӕр афтӕ ахӕм цӕстӕй кӕсын хъӕуы. Куы зӕгъон, ӕмӕ кӕд йыл бынтон кӕд ыл дызӕрдыг кӕнын кӕнӕ кӕнӕ дзӕгъӕл дзурын. Ӕз мӕнӕ кӕстӕртӕй афтӕ чи фӕзӕгъы, хистӕртӕ нал, нал бӕззынц, зӕгъгӕ, уыдонмӕ ма хъусут, зӕгъгӕ. Уыдон ахӕмтӕ, ухӕмтӕ сты. Стыр ныхасы ныхмӕ абон тынг бирӕ кӕстӕртӕ дзурынц, ӕмӕ уый махӕн ӕхсызгон нӕу, бӕгуыдӕр. Фӕлӕ афтӕ куы бафӕрсай, кӕй зоныс уыцы хистӕртӕй? Кӕимӕ дзы ныхас кодтай? Кӕй кой кӕныс? Кӕмӕ хӕссыс фау? Кӕмӕ дзы хӕссыс уыцы фау? Мӕнӕ хай нӕ бӕззы, зӕгъгӕ, йой тыххӕй нӕ бӕззы, зӕгъгӕ. Хой ма мын ӕй зӕгъ, кӕд дзы уыдтӕ уыцы ран ӕмӕ кӕд ныхас кодтай семӕ, уӕд ныссуйтӕ вӕййынц. Уыцы адӕймаг йӕ ныхасӕн чысылӕй, ӕвӕццӕгӕн ӕй не схъомыл кодтой йӕ хӕдзары, дӕ ныхасӕн хъуамӕ хицау уай. Иугӕрӕй загътай, уӕд хъуамӕ уый дурӕй, ӕфсӕйнагӕй фидардӕр уа. Мӕ кӕд дызӕрдыг кӕныс, уӕд та ма зӕгъ. Мӕ хой адӕмы хсӕн, мӕнӕ цӕй кой кӕнӕм, абон нӕ темӕ цы у, уый йӕхимӕ сайы адӕмы фыдӕх. Ахӕм уагыл чи йӕхи чи сывӕра, ӕз сидын кӕстӕртӕм. Кӕстӕртӕ махӕн сты нӕ фидӕн. Кӕстӕртимӕ мах хъуамӕ кусӕм, стӕй уыдонӕн кусӕм. Ӕнӕмӕнг. Фӕлӕ цӕмӕй кӕрӕдзийы ӕмбарӕм, уый тыххӕй хъуамӕ сахуырӕм кӕрӕдзимӕ ныхас кӕнын, стӕй кӕрӕдзийӕн аргъ кӕнын. Уый хъуамӕ ӕвӕрд уа ӕмткӕй райсгӕ, иууылдӕр йӕ бындур хъуамӕ уа ирон ӕгъдау, ирон уӕздандзинады бындурыл. Кӕстӕрты кой ракодтам ӕмӕ мын ӕнӕзӕгъгӕ нӕй, нӕ алыварс куы акӕсӕм, уӕд дзы ис бирӕ рӕсугъд кӕстӕртӕ. Уый гӕнӕн нӕй, ӕмӕ уыдонӕй дӕр Хуыцауы хорзӕхӕй хайджын мачи уа, зӕгъгӕ. Йӕ ныхасы мидӕг кӕнӕ уӕ алыварс Уыцы куыстыл адӕмы, адӕмӕн чи лӕггад кӕны, мах разы кӕмӕй стӕм, сымах дӕр. Ис тынг бирӕ кӕстӕртӕ, мӕнӕ арфӕ ракӕнын кӕмӕн ӕмбӕлы, хорздзинад чи аразы йӕ зӕрдиагӕй. Мӕнӕ ис ахӕм кӕстӕртӕ, фонд дӕр байгом кодтой, ӕххуыс кӕнынц мӕгуыртӕн, ӕххуыс кӕнынц рынчынтӕн. Бирӕ-бирӕ кӕстӕртӕй. Фӕлӕ, хъыгагӕн, абон нӕ кӕстӕртӕ дӕр, иуыл кӕстӕртӕ нӕ, фӕлӕ ӕхсӕнад йӕхӕдӕг дӕр, мӕнӕ иу стӕм мӕ иуырдӕм цӕуӕм, зӕгъгӕ, афтӕ нӕ бон зӕгъын нӕу. Уымӕн хъӕуы бындур. Мӕнӕ хӕм бадӕм, ацы ран, мӕнӕ быны ис бындур, мӕнӕ ацы пъол. Ӕмӕ иуыл фидарӕй лӕууӕм. Абон нӕм уый нӕй ӕхсӕнады мидӕг. Мӕ уый сфидар кӕнын хъӕуы фӕстӕмӕ, уый та у нӕ ирон ӕгъдау, нӕ зондахаст. Мӕ иуыл уыцы бындурыл сывӕрӕм алцыдӕр, мӕ уырдыгӕй ныхас дӕр кӕнӕм, нӕ хъуыддӕгтӕ дӕр уырдыгӕй аразӕм. Ӕмӕ уӕд алчидӕр цӕудзӕн фӕндаг уыцы фӕндагыл, цӕмӕй йӕ фӕуа, цӕмӕй дзы адӕмы хорзӕх уа, хайджын дзы уа. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, уый хъуамӕ райдайа ныхасӕй, мах мӕнӕ нӕ фӕнд афтӕ у, ӕвӕццӕгӕн, ӕрӕмбырд кӕндзыстӕм мӕнӕ кӕнӕ мӕйы кӕрон, кӕнӕ мӕй иннӕ мӕй райдиан. Фӕсивӕды ӕрӕмбырд кӕндзыстӕм, фӕсиддзыстӕм Ирыстоны фӕсивӕдмӕ, ӕрбаддзыстӕм иууылдӕр ме мкусджытимӕ, чидӕриддӕр ныхасы кусы районты, хъӕуты, мӕнӕ горӕты. Ӕмӕ кӕрӕдзимӕ ныхас кӕндзыстӕм, ӕргом ныхас. Фарстатӕ ратдзыстӕм. Кӕмӕн уыдзӕни йӕ бон ӕрбацӕуын уыцы ӕмбырдмӕ? Алкӕй дӕр хондзыстӕм, алкӕмӕ дӕр фехъусын кӕндзыстӕм. Мӕнӕн ӕхсызгон уыдзӕн, куы ӕрбацӕуой адӕм, тынгдӕр фӕсивӕды мӕт кӕнӕм, раст ӕргомӕй зӕгъын. Тынгдӕр нӕ фӕсивӕды мӕт и, ӕмӕ фӕсивӕдимӕ кӕрӕдзи куы бамбарӕм, уӕд тынг бирӕ, тынг хорз хъуыддӕгтӕ аразын. Уый хорз хъуыды у. Гыццыл ма бафтаудзынӕн, мӕнӕ кӕд фӕсивӕды кой кӕнӕм, уӕд сӕгзӕргӕ, ну, мӕхи хъуыды зӕгъдзынӕн, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди Гасситы Мурат куы хӕцыди дӕлӕ Сочийы, уӕд. Фыццаг адӕм баиу сты, нӕ, бирӕ адӕм дзы уырдӕм ныццыди. Мӕн йе сгуыхтдзинӕдтӕ мӕнӕ спортивный чи сты, уыдонмӕ нӕ дзурын, ну, ом рамбылдта, стӕй фӕхӕрди, фӕлӕ уӕддӕр ом йӕ хӕсгӕ куы кодта, уӕд равдыста ирон уӕздандзинад йӕ мидӕг. Уый ирд дӕнцӕг адӕмы фарнӕй хайджын куы у, уыцы лӕппу. О, мӕнӕ куы бацыди, кӕуыл фӕуӕлахиз и, мӕн рон куы бахаста ӕмӕ куы загъта, ой, ӕцӕг ирон ӕгъдау. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди уыцы хъуыддаг. Ну, фӕхӕрди, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕ райсом бон ма йӕ разы. Стӕй ма мӕнӕ бафтауӕн ис, Руслан кӕй загъта, мӕнӕ кӕстӕртимӕ архайӕм, мӕнӕ скодтам ирон ӕгъдау скъола. Мӕ хонӕм цыппӕрӕмы вӕййы 6 сахатыл изӕрӕй Фрунзе 24 майордом ӕрбацӕут. Уым лекцитӕ кӕсдзысты дӕлӕ научно-исследовательский институт этот, чи гуманитарных исследований уырдыгӕй уыдзысты ахуыргонд лӕгтӕ ӕмӕ дзурдзысты. Уым ахӕм зондзинӕдтӕ вдисдзысты ӕмӕ ирон уырнынад цы у, не гъдӕуттӕн сӕ мидис цы у, Мӕ хонӕм кӕстӕрты, цӕмӕй бацӕуой, уый тыххӕй ӕмӕ уыцы фарста тынг. Ацы скъолайӕн стыр ахадындзинад и, уымӕн ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр ныртӕккӕ цы гъдӕуттӕ ӕххӕст кӕнӕм, уыдон бирӕтӕ нӕ зонынц, цӕй тыххӕй сӕххӕст кӕнӕм ӕмӕ цы. Цӕимӕ баст сты? Цӕимӕ баст сты, цы арф хъуыды сӕ арф хъуыды, сӕ арф мидис сын раргом кӕнын хъӕуы, сӕ уырдыгӕй амонын хъӕуы. Ныртӕккӕ дӕр дзы цӕуынц, фӕсивӕд цӕуынц, хъаст нӕ кӕнӕм, вӕййы ныртӕккӕ райсом уыдзӕн цыппӕрӕм ахуыр. Фӕлӕ гӕнӕнӕй амалӕй куыд фылдӕр адӕм уа уыцы ахуыртӕм, цас фылдӕр цӕуа, уыйбӕрц фылдӕр зонындзинӕдтӕ райсдзысты. Кӕй фӕнда, уый иу ӕрбацӕуӕд, ӕхсызгон нын уыдзӕн. Дарддӕр ма ноджыдӕр нӕм ис ахӕм хъуыдытӕ, кӕцытӕ баст сты уыдон дӕр мӕнӕ абоны темӕимӕ дӕр, стӕй уӕздандзинадимӕ, адӕмы фарнимӕ ӕмӕ уыдоныл дӕр кусдзыстӕм. Кусдзыстӕм, фӕлӕ цӕмӕй нӕ куыстӕй фылдӕр зына, уый тыххӕй хъуамӕ нӕ алыфарс иу хатт ма йӕ зӕгъын, арӕх ӕй фӕдзурон, фӕлӕ ма иу хатт зӕгъын, зивӕг ӕм нӕ кӕнын. Нӕ алыфарс ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, фӕсивӕд ӕрбамбырд уой, бамбарой, иумӕ бакусгӕйӕ нӕ къухы фылдӕр бафтдзӕн. Уӕ сӕйрагдӕр нысантӕй ер уый у, ӕвӕццӕгӕн? Нӕ сӕйрагдӕр нысан у, уый нӕ уый тыххӕй ма фӕсивӕдимӕ баст у нӕ фидӕн. Уыдон райсом цардӕн дӕр уынаффӕгӕнӕг дӕр уыдзысты. Стӕй экономикӕ дӕр уыдоны къухы уыдзӕн, социалон фарста дӕр уыдоны къухы уыдзӕн. Ӕмӕ алчидӕр ахӕм цӕстӕнгасӕй абон ахӕм зондахаст куы райса, мӕ ӕрмӕстдӕр мӕнӕ мӕхицӕн апайда кӕнон мӕ бынатӕй дӕр, мӕ алы хъуыддаг, мӕ куысты дӕр, ӕхсӕнады мидӕг дӕр, уӕд нӕ мӕнӕ абон цы ӕвзӕрдзинӕдтыл фӕдзурӕм, адӕм мӕгуыр кӕнынц, адӕмӕн куыст нӕй, адӕмӕн кӕм фӕндӕгтӕ арӕзт нӕй, уӕд уыдон ноджы фыддӕр ӕвзӕрдӕрӕй-ӕвзӕрдӕрмӕ цӕудзысты. Афтӕ. Ныртӕккӕ мӕ дӕнцӕгӕн ӕрхӕссын фӕнды Быхъуылты Къолайы ӕмдзӕвгӕйы цалдӕр рӕнхъы. Уымӕн ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр ӕмӕ сымах дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы фӕлтӕртӕ схъомыл сты, адӕм цы зӕгъдзысты, алы хъуыддаг дӕр йӕ алы къахдзӕфыл дӕр хъуыды кодта ӕмӕ афтӕ куы бакӕнон, уӕд уый цы цӕстӕй йӕм ракӕсдзысты адӕм, хорздзинад ӕрхӕсдзӕни ӕви зындзинад мӕ адӕмӕн, мӕ сыхбӕстӕн, мӕ хъӕубӕстӕн? Цалманы бакастӕ иу ныхас ма зӕгъдзынӕн. Дӕ хорзӕх ис. Мӕн ахӕм ныхас ис, ӕмӕ ӕхсӕнадон цӕрын мӕ адӕймаг ницы ххӕстӕ йӕхимӕ иса, уый, дам, ис кӕнод зӕдӕн, кӕнод фосӕн. Ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ ахъуыды кӕнӕм уыцы ныхасыл, ӕмӕ кӕм стӕм, зӕдтӕ не стӕм, стӕй фос дӕр не стӕм. Ӕвӕццӕгӕн, алчидӕр ӕхсӕнады мидӕг йӕхицӕн цыдӕр хатдзӕгтӕ скӕна. Цыдӕр хӕстӕ райса йӕхи. Хӕстӕ, о. Цы зӕгъдзысты адӕм? Дӕ райгуырды цинӕй куы нӕ райа мад, дӕ фезмӕлды адӕм куы нӕ уыной арт, кӕстӕрӕн фӕзминаг куы нӕ уа дӕ цард, цы зӕгъдзысты адӕм? Дӕ фыдӕлты кадыл куы не фтауай кад, Дӕ хистӕры фарныл куы банцайа цард, куы не сласай тохы бон кӕрддзӕмӕй кард, цы зӕгъдзысты адӕм? Ӕвӕццӕгӕн, абон уыйбӕрц ничиуал хъуыды кӕны, йӕ алыварс акӕсгӕйӕ, размӕ цӕугӕйӕ адӕм цы зӕгъдзысты, цы ахъуыды кӕндзысты ӕмӕ кӕмдӕр нӕ йой къуыхцы кӕны. Кӕмдӕр нӕ размӕ цӕуын нӕ уадзы, цыдӕр хъуыддӕгты цоппай кӕнӕм йой аххосӕй дӕр. Ӕмӕ иннӕмӕй та абоны домӕнтимӕ цы хуыздӕр у, йоуыл хъуыды кӕнын, адӕм цы зӕгъдзысты, ӕви мӕнӕ ныртӕккӕ дӕ бинонтӕн хорздзинад цы уыдзӕнис, куыд сын хуыздӕр уыдзӕнис царды бакӕнын. Ёсы се хсӕн ис цавӕрдӕр ауӕдз, ёсы дыууӕ ӕмӕ сӕ тӕрӕзтыл ӕвӕргӕйӕ, цыма кӕцы абоны царды кӕцы фӕтыхджындӕр уыдзӕн, кӕцы дзы уӕззаудӕр у? Уый ногӕй та йӕ зӕгъӕм, адӕймагӕн йӕ зондахастӕй аразгӕ у алы адӕймагӕн дӕр. Цы зондахастимӕ схъомыл уа, мӕнӕ афтӕ куы фӕзӕгъынц, фыдӕлты фарн мӕрдтӕм нӕ цӕуы. Ӕз ахӕм хӕдзӕрттӕ зонын ӕмӕ уыдис фӕрнджын хистӕртӕ, тынг фӕрнджын хистӕртӕ. Нымад мӕнӕ хъӕубӕсты мидӕг, сыхбӕсты мидӕг, мыггаджы мидӕг хӕйттӕй хистӕртӕ уыдысты, мах сӕ дӕнцӕг истам. Уыцы хӕдзӕрттӕм абон бакӕс, уыцы хистӕртӕ рагӕй нал сты, рагӕй раджы ацыдысты. Фӕлӕ уыцы хӕдзӕртты абон дӕр баззади уыцы фарнӕн йӕ хай. Фӕлтӕрӕй фӕлтӕрмӕ цӕуы. Ӕмӕ афтӕ нӕ вӕййы, ӕмӕ ӕвваст мӕнӕ хистӕр нал и ӕмӕ фесӕфа уыцы фарн. Йӕ цотмӕ дзы бацӕуы. Мӕнӕ хорз кӕстӕртӕ куы фенӕм, хорз ӕгъдауджын кӕстӕртӕ, ӕз дызӕрдыг нӕ фӕкӕнын, амӕн йӕ хистӕртӕ тынг фӕрнджын, тынг ӕгъдауджын адӕм сты, мӕ йӕ афтӕ схъомыл кодтой, зӕгъгӕ. Стӕй иннӕрдӕм дӕр афтӕ у. Ӕнӕгъдау, ӕдзӕсгом адӕймаг афтӕ нӕ вӕййы ӕмӕ мӕнӕ йӕ хистӕртӕ тынг диссаджы ӕгъдауджын уыдысты, ай та рауади ӕдзӕсгом, ӕнӕгъдау адӕймаг ӕмӕ вӕййы, ӕвӕццӕгӕн, царды алы фӕзилӕнтӕ дӕр вӕййы, фӕлӕ фылдӕр уӕддӕр фарн цӕуы ӕмӕ йӕ кӕнон кӕны. Ӕвӕццӕгӕн, цалдӕр фӕлтӕры сӕрты куы ахиза, уӕд йӕ уавӕр ӕндӕр уыдзӕн, фӕлӕ уӕддӕр мӕнӕ-иу нӕ фыдӕлтӕ афтӕ загътой, Фыд фыдӕй хуыздӕрмӕ куы нӕ цӕуа, хуыздӕр куы нӕ кӕна, уӕд цард сӕфтмӕ цӕуы. Мӕ афтӕ хъӕуы. Ӕвӕццӕгӕн, фыды фарнӕй пайда кӕнын хъӕуы, фыдӕлты фарнӕй пайда кӕнын хъӕуы. Фӕлӕ абоны царды уавӕртӕ куыд сты, цы сты, уый дӕр ӕмбарын хъӕуы. Ӕмӕ уыцы бындур, уыцы бындурыл цард ӕвӕрын хъӕуы мӕнӕ хӕдзары фундаментыл куыд фӕразынц, уыцы фундамент, уыцы фарн ды та хӕдзар сараз уыцы фундамент. Иу дур иннӕуыл ӕвӕргӕ, иу иннӕуыл ӕвӕргӕ, о, хъуыдыгӕнгӕйӕ, алы фарс кӕсгӕ, адӕм цы зӕгъдзысты, уыимӕ баргӕ, афтӕмӕй самай дӕ хӕдзар. Бузныг. Ууыл нӕ ныхас гыццыл ӕруромдзыстӕм ӕмӕ уал бакӕсдзыстӕм рекламӕмӕ. Эфиры программӕ Ныхасы фӕдыл абон нӕ уазджытӕ сты Ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Ирыстыр Ныхасы сӕрдар Кучиты Руслан ӕмӕ йӕ хӕдивӕг Зӕгъойты Вячеслав. Республикӕйы ис дзӕвгар хорзӕхтӕ, уыдонӕй хорзӕхджынгонд ӕрцӕуынц, йӕ Ирыстонӕн стыр лӕггӕдты чи бацыдис, адӕмы хорзӕхӕй хайджын чи у ӕмӕ йӕхи фӕзминагӕй чи равдыста, йӕ уыдон. Куыд зонӕм, афтӕмӕй ӕрӕджы Иры Стыр Ныхасы дӕр фӕзынд хорзӕх орден, адӕмы хорзӕх хуыйны. Цымӕ нӕ бахъуыдис уыцы хорзӕх ма, Руслан, уыцы бирӕ хорзӕхты хсӕн ӕмӕ цӕмӕй хицӕн кӕндзӕнис иннӕтӕй? Ацы хорзӕхы хъуыды равзӕрди нӕ не мкусджытӕй иуы сӕры, Мӕздӕджы районы Ныхасы сӕрдар Гуцаты Фридоны, стӕй йе мкусджытӕ. Тынг хорз адӕм дзы иу, тынг хорз кусынц, архайынц. Ӕмӕ ӕрбацыдысты ахӕм хъуыдыимӕ, саразӕм ма ахӕм хорзӕх. Мӕнӕ кӕй загътам, уый уырыссагау ӕй схуыдтой орден, фӕлӕ йыл ахъуыды кодтам бӕстон ӕмӕ уӕд бауынаффӕ кодтам. Бирӕ нӕм ис хӕрзиуджытӕ, бирӕ адӕм Хорзӕхгонд ӕрцыдысты, ӕвӕццӕгӕн, кӕмӕн хъуыди, хаттӕй-хатт дзы бахауы, кӕмӕн нӕ хъуыди, ахӕмты дӕр, фӕлӕ уый мах хъуыддаг нӕу, кӕйдӕр загъдау. Ацы хӕрзиуӕгӕн йӕ нысан цы у ӕмӕ цӕмӕй хицӕн кӕны, куыд загътай, афтӕ. Мӕнӕ кӕйдӕр бадӕттынц хӕрзиуӕгмӕ. Мӕнӕ хӕмӕн раттӕм, мӕ йӕм чидӕр кӕсы, мӕ фӕзӕгъы, хӕмӕн ис раттӕн. Мӕ дзы къух бафыссы, мӕ раттынц хӕрзиуӕг. Уӕрӕсейы хӕрзиуджытӕ дӕр, республикӕйы хӕрзиуджытӕ. Ма цалдӕр адӕймаджы аскъуыддзаг кӕнынц уыцы фарста. Амӕн та йӕ, ацы хӕрзиуӕгӕн та йӕ, йӕ бавналӕн ӕндӕр у, йӕ мидис ӕндӕр у. Нӕ зӕрды уыди фыццаджыдӕр, мӕнӕ абон цӕуыл дзурӕм, адӕмы хорзӕх, зӕгъгӕ, уырдыгӕй бавналын. Цӕмӕй адӕм адӕмӕй дӕттой уыцы хӕрзиуӕг. Иу адӕймаг нӕ, ӕз нӕ, мӕ къухы фыстӕй нӕ, ме мкусджытӕ нӕ, фӕлӕ адӕм сӕхӕдӕг кӕй равзарой. Адӕм сӕхӕдӕг кӕй равзарой, уый ӕвӕццӕгӕн рӕдыд нӕ уыдзӕн. Ӕмӕ йӕ дарддӕр хъуыды кӕнын райдыдтам, куыдӕй йӕ сбӕрӕг кӕнӕм ахӕм адӕймаг. Ӕмӕ загътам, уӕд бауынаффӕ кодтам, ӕвӕццӕгӕн раст уыдзӕн уагӕвӕрд сфидар кодтам. Уымӕ уагӕвӕрды ныффыстам, ӕвӕццӕгӕн раст уыдзӕн афӕдзы бӕрӕггӕндтӕм гӕсгӕ-иу ӕркӕсдзыстӕм, ӕмӕ афӕдзы чи равдыста, мӕнӕ адӕмӕн стыр лӕггӕдтӕ чи бакодта, мӕнӕ адӕмы хорзӕхаккаг чи у, адӕм бузныг кӕмӕй фесты, ахӕмтӕ-иу равзарӕм. Ме чи хъуамӕ равзара? Кӕд адӕм, кӕд адӕмы хорзӕх у, уӕд ӕй хъуамӕ равзарой адӕм, ӕмӕ кӕмӕн бар раттӕм. Ӕвӕццӕгӕн, адӕмӕн сӕхицӕн ӕмӕ ныффыстам уагӕвӕрды афтӕ. Мӕнӕ афӕдз фӕуыдзӕн ӕмӕ-иу афӕдзы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ районты ныхасмӕ ис бар ӕрбадӕттын мӕнӕ ацы аз ахъаззагдӕр лӕггад чи бакодта ирон адӕмӕн, нӕ адӕмӕн, нӕ республикӕйӕн, уыдон уӕ бон у мӕнӕ бадӕттын къамисмӕ. Скодтам сӕрмагонд къамис. Зӕгъӕм, нӕ фӕсивӕдӕй стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ чидӕр равдыста, уӕдӕй йӕ бон у, гӕнӕн ис. Уымӕ дӕр кастыстӕм, фӕлӕ нӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ адих кодтам афтӕ. Мӕнӕ скӕнӕм авд номинаци, зӕгъӕм, спорты мидӕг, зӕгъӕм, наукӕйы мидӕг, зӕгъӕм, аивад, культурӕйы мидӕг, ахуырады мидӕг, хъахъхъӕнын, адӕмы хъахъхъӕнын, барад хъахъхъӕнын. Ӕмӕ уыдон алы къабӕзты акодтам, царды иууылдӕр цыдӕриддӕр нӕ царды ис, уыдон ныддих кодтам, уыдон ныддих кодтам авд номинацийы. Мӕ уыдонмӕ-иу хицӕнӕй ӕркӕсдзыстӕм. Къамис куы райса, сымгъуыд кӕндзыстӕм, къамис куы райса уыцы курдиӕттӕ, уӕд сӕм ӕркӕсдзӕн ӕмӕ сбӕрӕг кӕндзӕн, мӕнӕ адоны бахӕссын хъӕуы ӕви нӕ хъӕуы бахӕссын, ӕви чи зоны нырма раджы у, мӕнӕй кӕмӕндӕр йе рвад уыди, йӕ хӕстӕг уыди, ме рбалӕвӕрдтой, фӕлӕ уыйас хорзӕх нӕма райста адӕмы хорзӕх, ӕмӕ йӕ уал фӕиуварс кӕнӕм, зӕгъгӕ, къамис ӕм ӕркӕсдзӕн, сӕрмагонд къамис. Стӕй къамис кӕй сбӕрӕг кӕна, мӕнӕ адоны бахӕссӕм, зӕгъгӕ, уыдоныл рахӕсдзыстӕм хъӕлӕс кӕнӕм адӕмӕн. Адӕмы размӕ сӕ рахӕсдзыстӕм хъӕлӕс кӕнынмӕ. Районты уыдзӕн районты ныхасы бар, уыдон уыдонмӕ хъӕлӕс кӕнӕн бар уыдзӕн. Адӕм сӕ сӕ цӕудзысты мӕ мӕнӕ зӕгъдзысты, кӕмдӕрӕй фыссысты. Ӕз мӕнӕ Кучиты Руслан дӕн, мӕн адон хъӕлӕс кӕнын, адон адӕмы хорзӕх аккаг сты. Сӕ фӕндонтӕ хӕсдзысты. Сӕ фӕндон хӕсдзысты, стӕй йӕ интернеты дӕр апарахат кӕндзыстӕм, уым дӕр уыдзӕн гӕнӕн хъӕлӕс кӕнын. Фарон скодтам, афтӕ, ӕртӕккӕ чи зоны, бирӕтӕ кӕсынц, чи схъӕлӕс кодта фарон, уыдон ӕвӕццӕгӕн фӕрсынц, мӕ фарон куы уыди, уӕд ӕртӕккӕ ууыл цӕуылнӕ ныхас кӕнӕм, зӕгъгӕ. Фарон фыццаг куы фӕзынди уагӕвӕрд дӕр ӕмӕ уыцы хъуыды дӕр нырма цӕттӕ нӕма уыди, афтӕмӕй ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр фӕрӕдыдыстӕм, ӕз ӕй мӕхимӕ исын уыцы рӕдыд. Фӕрӕдыдыстӕм ӕмӕ тагъд-тагъдӕй адӕмӕн фаг нӕ бамбарын кодтам, цы у ацы хӕрзиуӕг, Куыд ӕм кӕсын хъӕуы, цы цӕстӕй йӕм кӕсын хъӕуы. Ӕмӕ-иу адӕм уый фӕстӕ фарстой, мӕ уый цӕмӕ, уӕртӕ иннӕ цӕуыннӕ, уӕртӕ уыдоны цӕмӕ рахастат, мӕнӕ иннӕтӕ сгуыхтдӕр куы сты, уӕд уыдоны цӕуыннӕ рахастат, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уӕд дзы бахаудысты, ӕртӕ районы ӕрбалӕвӕрдтой сӕ курдиӕттӕ, ӕркӕсут Черчесты Станислав ӕмӕ Гаситы Муратмӕ, зӕгъгӕ. Мӕ съездмӕ тагъд кодтам, зӕгъын, съезды сӕ раттӕм, схорзӕхджын кӕнӕм. Фӕлӕ тагъд-тагъдӕй адӕм нӕ бамбӕрстой, иу хатт ма зӕгъын, мӕхимӕ исын уыцы азым, фӕрӕдыдыстӕм уыцы ран. Ӕмӕ фаг адӕм не схъӕлӕс кодтой. Фаг нӕуи схъӕлӕс кодтой сӕ дыууӕйыл дӕр, загътой, мӕнӕ сӕ дыууӕ дӕр уыцы аккаг сты, хӕрзиуӕг аккаг. Фӕлӕ ӕмткӕй райсгӕ уыйбӕрц адӕм не схъӕлӕс кодтой, цӕмӕй, зӕгъӕм, мӕнӕ адон адӕмы хорзӕхыл ӕй банымайӕм. Фаг адӕм куы нӕ уа, уӕд афтӕ ахӕм уынаффӕ рахӕссӕн нӕй. Мӕ уӕд ахӕм уынаффӕ рахастам ӕмӕ сӕ мӕнӕ ацы аз кӕд бадӕттой фӕстӕмӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм, афӕдзы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, Черчесты Станислав алчидӕр ӕй зоны, стыр сгуыхтдзинӕдтӕ равдыста, скад кодта Ирыстонӕн, стыр кад скодта дӕлӕ дунейы чемпионаты. Уӕдӕ Гаситы Мурат дӕр афтӕ. Ӕмӕ сӕ кӕд районтӕ бахӕссой, уӕд адӕм схъӕлӕс кӕндзысты. Фӕлӕ дзы ныр уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ, зӕгъӕм, спорты мидӕг равзарӕн уыдзӕн ӕрмӕстдӕр иу адӕймаг. Кӕуыл схъӕлӕс кӕной, уый уыцы хорзӕх райсдзӕн. Ӕмӕ уыцы хъӕлӕс куы фӕуа, куы схъӕлӕс кӕной адӕм, уӕд уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕм ӕркӕсдзӕн фӕстӕмӕ координацион совет ӕмӕ уынаффӕ рахӕсдзӕн. Кӕддӕр раст бамбӕрстон, Руслан, уӕд фӕстаг ныхас уыдзӕни координацион советыл фӕдыл? Фӕстаг ныхас уыдзӕн координацион советмӕ, уыдон рахӕсдзысты уынаффӕ, фӕлӕ уыцы ныхас уыдзӕн адӕм куыд схъӕлӕс кӕной, уый бындурыл, уыдоныл, уыцы бындурыл. Кӕд дзы ницы рӕдыдтӕ, кӕд дзы ницы уыди, уӕнӕ афтӕ нӕм хатгай вӕййы мӕ чидӕр кӕмдӕрты, кӕмӕндӕрты загъта, ӕмӕ уыдон ӕмткӕй иууылдӕр хъӕлӕс кӕнынмӕ фесты. Мӕ уыдӕттӕм ӕркӕсдзысты, мӕ дзы кӕд ницы ахӕм хъуыддӕгтӕ разына, мӕнӕ сайыны хъуыддӕгтӕ, уӕд уыцы хъӕлӕс кӕныны бындурыл уыдзӕн уынаффӕ хаст. Мӕнӕ йодонӕн, йомӕн, йомӕн, йомӕн рахӕссӕм уыцы хорзӕх раттыны уынаффӕ. Фӕлӕ ма дзы ис иу фӕлӕ. Уырыссагау куы зӕгъон, мӕнӕ уагӕвӕрд мӕ размӕ, мӕ разӕй, мӕ куы зӕгъон уырыссагау, уӕд йӕ сӕйрагдӕр йӕ рахӕцӕн у ам афтӕ фысти, уырыссагау ӕй бакӕсон, орден адӕмы хорзӕх является высшей формой общественного поощрения граждан за исключительные заслуги перед народом Осетии. Уый йӕ рахӕцӕн уыд за исключительные заслуги. Ома чидӕр кӕмдӕр бӕрнон куыст кӕны, тынг кӕмдӕр хицауӕй кусы, йӕ куысты хъуыддӕгтӕ ӕххӕст кӕны, зындгонд у, фӕлӕ ирон адӕмӕн ницы фӕци, зӕгъӕм, ахӕмты дӕр нӕм ис. Кадджын лӕг у, фӕлӕ ницы лӕггад бакодта. Уый иу хъуыддаг у. Иннӕ та зындгонд адӕймаг нӕу, фӕлӕ йӕ адӕмӕн ахӕм лӕггад бакодта, ӕмӕ йын зӕгъӕн дӕр нӕй. Йӕ хъӕубӕстӕн, йӕ ирон адӕмӕн балӕггад кодта. Ӕцӕгӕйдӕр адӕмы фарнӕй фӕхайджын ис, ӕвӕццӕгӕн, кӕмӕй Ныхас кӕцӕй райдыдтам ӕрдӕбон, адӕмы хорзӕх. Уый тыххӕй хӕссы уыцы ном, адӕмы хорзӕх, адӕм дзы хъуамӕ бузныг уой. Ӕмӕ уыцы лӕггӕдтӕ, мӕнӕ зӕгъӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм лӕггӕдтӕ чидӕр бакодта, уӕд уыцы ӕрмӕстдӕр уыдонмӕ ӕркӕсӕни. Фӕлӕ кӕмдӕр кӕцыдӕр номинаци ахӕмтӕ нӕ разынди, уый, ӕвӕццӕгӕн, уӕд ахӕм уынаффӕ рахӕссын хъӕудзӕн. Ацы номинацимӕ ацы аз нӕ кӕсӕм. Нӕ нӕм разынди ацы аз ахӕм адӕм. Иннӕ аз куы уа, уӕд та уымӕ дӕр кӕсдзыстӕм. Фӕлӕ нӕм чи ис, уыдонмӕ ӕркӕсдзыстӕм. Тынг хорз хъуыды уый уыдзӕнис фӕсивӕдӕн дӕр ма размӕ сӕ тырнындзинад сӕм чи взӕрын кӕндзӕни хорз хъуыддӕгтӕ аразынмӕ, ахӕм. Ме Хуыцау ахӕм хорзӕх фӕкӕнӕд, мӕнӕ ӕцӕгӕйдӕр ӕппӕты стырдӕр хорзӕх куыд уа Ирыстоны адӕмы адӕмы хорзӕх. Адӕм дӕр ахӕм куыд уа. Ӕмӕ нӕм иу ахӕм адӕм, уыцы кады аккаг нӕм фылдӕр куыд уа адӕм. Иу гыццыл цыбыр ныхасмӕ бафтаудзынӕн, ӕвӕццӕгӕн ӕй ныммыхуыр кӕндзыстӕм Вячеслав, нӕ? Цӕмӕй адӕм иууылдӕр бакӕсой ӕмӕ бамбарой, хъӕлӕс кӕныны размӕ ӕмӕ курдиат дӕр бадӕттыны размӕ адӕм куыд бамбарой. Цы у, мӕ цӕимӕ баст у, мӕ куыд, куыд цӕстӕй йӕм кӕсын хъӕуы. Уый дӕр ӕнӕмӕнгхъӕугӕ. Ер мӕнӕ ма кӕд ма нын гыццыл рӕстӕги, уӕд ма ин мӕ зӕрди ис зӕгъын йӕ фӕлысты тыххӕй дӕр. Чи йын бацӕттӕ кодта йӕ фӕлыст, йӕ хуыз цы хуызӕн уыдзӕнис? Бӕстон ӕм ӕркастыстӕм, уымӕн дӕр бирӕ фӕхъуыдытӕ кодтам, ӕмӕ йӕ фӕлыст скодтам, нӕ зонын, экранмӕ разындзӕн ви нӕ, фарасткъуырон стъалыйы хуызӕн астӕуӕй дзы тымбылӕг ӕмӕ мӕнӕ алайнаг тохгӕнӕг хӕстон лӕг ёй афтӕ уыдзӕн ӕмӕ йӕ уыцы хуызы рӕсугъд уыдзӕн, тынг рӕсугъд. Йӕ фӕлӕ йӕ бакастӕй дӕр, йӕ арӕзтӕй дӕр, стӕй йын уыдзӕн, куыд ӕмбӕлы, афтӕ удостоверение. Куыд вӕййы, мӕнӕ хӕрзиуӕг куыд фӕдӕттынц, афтӕ. Уынаффӕ-иу куы рахӕссӕм, уже мӕнӕ координацион совет рахаста уынаффӕ, йӕ адӕм ӕрӕмбырд кӕндзыстӕм, мӕ адӕмы раз ратдзыстӕм уыцы хӕрзиуӕг. Орденӕн йӕ бӕрц уыдзӕн куыд Цӕгат, афтӕ Хуссар фарсыл дӕр. Иууылдӕр Ирыстон, Ирыстон Хуссарӕй мах дих нӕ кӕнӕм. Чи цӕры, ёсы ирӕттыл дӕр дих нӕ кӕнӕм, мах ирон адӕмы дих нӕ кӕнӕм, стӕй айдагъ ирон адӕм дӕр нӕ. Чи зоны, ахӕм разына йе уырыссаг, йе ӕндӕр адӕмӕй ӕмӕ Ирыстонӕн тынг балӕггад кодта. Ахӕмтӕ нӕм ис, йӕ цард чи радта Ирыстоны сӕраппонд. Уыдон дӕр, уыдон дӕр нымад хъуамӕ уой. Хъӕбатыртӕ, уӕртӕ Беслӕны хъӕуы, уӕртӕ Хуссар Ирыстоны. Ӕппӕты зынаргъдӕр цы ис адӕммӕ, йӕ адӕймагмӕ йӕ цардӕй Емӕ уыдонмӕ дӕр кӕсын хъӕудзӕн. Мӕ йӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы уагыл сывӕрдзыстӕм. Курдиат мӕм ис, бамбарут-иу хорз нӕ ирон адӕм, бамбарут-иу, бакӕсут-иу бӕстон, бамбарут, цы у хорзӕх мӕ цӕимӕ баст у. Ныридӕгӕн дӕр нӕм мӕнӕ куы йӕ скодтам, уӕд-иу нӕм ӕрбацыди ахӕм курдиат. Мӕ мӕнӕ уымӕн нӕ ратдзыстут, мӕнӕ ма уымӕн дӕр кӕсут, мӕн дӕр ма раттут. Ӕз ӕй нӕ дӕттын. Вячеслав дӕр ӕй нӕ дӕтты, адӕм ӕй дӕттынц. Алы хъуыддагӕн дӕр йӕ райдайӕн у сындз, уымӕ гӕсгӕ ацы хъуыддаг дӕр Хуыцау рӕстмӕ фӕкӕнӕд, фӕлӕ адӕммӕ уыдзӕни тынг бирӕ фарстатӕ. Хо, алы ныхӕстӕ дӕр дзы уыдзӕни. Цӕттӕ стут уымӕ? Цӕттӕ стӕм. Зонӕм ӕй. Ирон адӕм не стӕм. Зонӕм ӕй. Ирон адӕм. Махӕн нӕ адӕмы хсӕн тынг зын вӕййы исты уарын. Мӕнӕ уый дӕуӕн, уый та дӕуӕн, уӕд мӕм иннӕ хъуамӕ зӕгъа, ӕмӕ мӕнӕн мӕнмӕ цӕуын ӕрхауди, зӕгъгӕ. Тынг зын вӕййы, стӕй дзы бирӕ куырыхон зӕронд лӕг-иу афтӕ загъта, кӕд дын знӕгтӕ нӕй, уӕд дӕм кусарт ракӕм адӕм ӕрхон, мӕ дыккаг бон знӕгтӕй дӕ хъуырыл Фӕлӕ ӕнхъӕл стӕм ӕмӕ адӕм бамбардзысты. Бузныг, абон нӕ равдысты уазджытӕ уыдысты Иры Стыр Ныхасы сӕрдар Кутиты Руслан ӕмӕ йӕ хӕдивӕг Зӕгъойты Вячеслав. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ, фарнон бадзурӕд, нӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй уӕ алчидӕр уа адӕмы хорзӕхӕй хайджын. Нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.